Il y a environ 100 ans de cela, Glory ouvrait son premier atelier à Himeji, dans le département japonais de Hyogo. Elle démarra par des services de réparation et des travaux de sous-traitance. Elle se mit à développer des solutions innovantes et à étendre sa propre gamme de produits. En 1950, Glory créa la première compteuse de pièces au Japon. Pionnier dans le domaine des systèmes de traitement des espèces, Glory a conçu depuis une large gamme de produits et de solutions pour de nombreux marchés. Glory étend aujourd'hui ses activités et s'ouvre vers d'autres marchés. Glory développe de nouveaux produits qui intègrent des technologies avancées de reconnaissance et d'identification et de la technologie mécatronique. Ces technologies ont évolué en raison de la précision et de l'efficacité exigées par la gestion des espèces. Elles sont utilisées pour la reconnaissance et l'identification faciale. Les solutions Glory sont présentes à travers tout le Japon. Dans les institutions financières, les supermarchés, les hôpitaux et les pharmacies, les restaurants, les salles de jeu. Les gares et les aéroports. Les produits de Glory simplifient ainsi le quotidien de ses utilisateurs. Les technologies développées par Glory au Japon sont maintenant utilisées dans le monde entier. Avec des filiales dans plus de 20 pays, Glory a créé un réseau de vente et d'entretien très réactif. Ce réseau permet de répondre rapidement aux besoins de nos clients en leur proposant des produits et des solutions adaptées dans plus de 100 pays. En tant qu'experts, nous assurons l'efficacité et l'optimisation de toutes les opérations de traitement des espèces et fournissons à nos clients du monde entier des produits fiables. Nous voulons développer une nouvelle génération de technologies innovantes. Notre ambition à Glory est de continuer à jouer un rôle essentiel dans la société. Avec un esprit d'équipe prononcé et une volonté de relever tous les défis, Glory contribue à faire de notre monde un monde meilleur. Une technologie fiable pour le monde et les générations futures. Glory.